Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtara wastafa min baini akhyari ibadihi wa asfiyaihi al-mursalin wal anbiya wa ja'ala khatimahum sayyidana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sayyidul azkiya'i wa imamal atqiya wa ja'ala min ba'dihim warathatahum al-ulama fa akrim bihim warithan wa mawrutha sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-bararah wal fudala. Amma ba'd. Sahadat al-habaib yang sama-sama kita ta'zimi, kita mohon barokah doanya. Wasadat al-ulama al-a'izza wa bimuqaddamihim murabbil ma'had al-kailani, pengasuh pondok pesantren Al-Kailani bersama keluarga, para kiai, para ibu nyai yang karena saking banyaknya kiai, ibu nyai, gus-gus, neng-neng, lora yang rawuh di majelis mulia ini, saya tidak bisa menyebut namanya satu persatu. Semuanya kita taklimi, semuanya kita suwuni pangestu dan doa. Mudah-mudahan sisa-sisa umur kita menjadi umur yang maslahah, manfaah dan barokah. Para santri, para alumni, juga para jamaah, adamakumullah fi rahmatihi wa ridhah. Mudah-mudahan Allah selalu mencurahkan rahmat kasih sayangnya dan ridhonya dalam kehidupan kita ila akhir hayat, amin Allahumma amin. Seorang penyair mengatakan, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat tawil. Jika akhir kehidupan adalah kematian, maka sama saja antara umur pendek dengan umur panjang. Yang umurnya pendek mati, yang umurnya panjang juga mati. Maka yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, sebab syarat mati nggak harus tua. Dan mriki wonten boten putu mati ndisiki baik. Syarat mati juga tidak harus sakit. Maka yang masih sehat walafiat, segar bugar, jangan pernah merasa jauh dari kematian. Ten daerah jenengan wonten boten wong mati dadak? Sing kan jawab sapa ngerti engko bar kok kene mulih mati. Artinya nilai hidup kita bukan dari berapa panjang usia kita, bukan dari berapa panjang umur kita, berapa lama hidup kita di dunia, tapi nilai hidup kita adalah prestasi kebaikan apa yang bisa kita torehkan selama menjalani kehidupan. Banyak orang yang umurnya pendek tapi prestasi kebaikannya jauh lebih hebat daripada orang-orang yang diberi umur panjang. Imam An-Nawawi usianya hanya 45 tahun. Ibnul Qayyim Al-Jauzi umurnya cuma 60 tahun. Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i usianya hanya 54 tahun. Tapi beliau menjadi imam madhab yang pendapat-pendapatnya diikuti oleh jutaan muslim di dunia, khususnya di kawasan Asia Tenggara termasuk Indonesia. Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Hujjatul Islam, usianya hanya 51 tahun. Tapi seluruh dunia
mengenalnya. Sampeyan mungkin umure luwih dawa, tapi gak ono sing kepingin kenal sampeyan. Isek mending aku, sik kepingin akeh sing selfie ambek aku. Ayahanda Gus Dur, Allah yarham, Kiai Haji Abdul Wahid Hashim, usianya hanya 39 tahun sudah wafat. Tapi beliau termasuk perumus dasar negara, Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Umur cuma 39 tahun. Beliau termasuk bagian dari panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampean umur sampai tua yang sak mono iku tau dadi panitia apa sampean? Yang mono yang mene panitia berkata iso. Jenderal Sudirman itu usianya cuma 34 tahun sudah wafat, tapi menjadi pahlawan nasional. Sampean pahlawan RT ae gak. Jenderal Sudirman cuma 34 umure, tapi nama beliau diabadikan jadi nama-nama jalan protokol. Hampir setiap kota besar di Indonesia ada jalan protokol yang namanya Jalan Jenderal Sudirman. Umur cuma 34 tahun, jenenge lho digawe jeneng jalan besar. Ayo jenengmu, kayak jenenge Gang Buntu lho gak payu. Kayak jenenge Pangkalan Becak lho gak payu. Orang itu kalau jasanya besar, manfaatnya banyak untuk umat, pasti selalu dikenang, didoakan, dicontoh dan diteladani, diharap ilmu, hikmah dan barokahnya. Termasuk yang malam ini kita hormat haulnya. Mudah-mudahan kita mendapatkan manfaat dan barokahnya. Amin Allahumma amin. Beliau-beliau adalah para ulama yang dikatakan sebagai warasatul Allah ya Karim, kok gak nyaut, yang dikatakan sebagai warasatul anbiya. Ini ulama yang beneran, ulama yang temen. Dari zaman akhir ini rada akeh ulama gak temen. Nek ulama temen iku yo ngerti agama, tau mondok suwe, tirakat, riyadhah, berbagai macam disiplin ilmu dipelajari, urut lengkap. Yo nahwu, yo balaghah, yo ushul fikih, yo qawaid, yo mustalah hadis, yo mantek, ngerti. Cara ngaji nahwu yo urut. Mulai Awamil Jurjani, nahwu wadih, jurumiyah, mutammimah, Alfiyah Ibnu Aqil. Cara fikih ya urut, mulai mabadi fikih, terus Kasyifatus Saja, munggah Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Ulama temen. Lek ulama gak temen iki kitabe duduk Fathul Wahab, tapi Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, karo Nihayatul TikTok. Dia punya guru kiai yang sanadnya sampai Syekh Google radhiyallahu anhu. Maka ala ulama yang beneran itu warasatul anbiya. Berarti para nabi itu bisa diwarisi. Ya, apanya yang diwarisi? Yang jelas bukan harta kekayaannya. Sing diwaris itu duduk donyane. Soale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Kunna ma'syarul anbiya la nurathu ma taraknahu shadaqah." Kami para nabi gak bisa diwaris hartanya. Memang kami para nabi tidak meninggalkan warisan harta. Kemudian apa yang diwaris para jemaah? Adalah perilakunya. Yang diwaris adalah perjuangannya. Makanya Gusti Allah ngutus nabi iku menungso. Allah mengutus nabi dari jenis manusia karena diutus untuk membimbing manusia. Jadi kalau manusia dibimbing manusia, manusia diberi contoh manusia, manusia harus mencontoh manusia, itu pas, cocok, nyambung. Padha karo ayam nyontoh ayam, nyambung. Lek kucing dikongkon nyontoh ayam, gak nyambung. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu oleh Allah ditampakkan cita rasa manusianya, tapi dalam catatan bahwa beliau adalah basyarun la kal basyar bal huwa kal yaqut bainal hajar. Manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Beliau adalah berlian yang terletak di antara bebatuan. Jadi Kanjeng Nabi ku yo
ya sehat, ya tahu gerah, ya pernah sakit. Rasulullah ya makan, ya minum. Rasulullah ya nikah. Memang manusia. Rasulullah kalau punya duit sedekahnya luar biasa, nggak ada tandingannya. Kalau nggak punya duit kerja, masih belum dapat duit, utang. Jadi Kanjeng Nabi ku lek gak duwe-duit utang. Makanya sampeyan sing utange akeh, ojo kuatir gak diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Walaupun utangmu akeh, tetep diakoni dadi umate Kanjeng Nabi, cuma senengane utang. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena Rasulullah manusia, kita manusia, maka contohnya enak, nyambung. Alhamdulillah, sholat jamaah itu makmumnya manusia, imamnya juga manusia. Coba ndok gresik kene, sholat jamaah makmume wong, imame malaikat Jibril. Jamaah sholat isya sing imami malaikat Jibril, rakaat pertama habis Fatihah baca Quran khatam ping 7. Rakaat kedua habis Fatihah maca Quran khatam ping 5. Wong gresik geblak kabeh. Lek malaikat gak duwe kesel. Sampeyan tahu weruh ana malaikat Mikail pijet mergo keselen. Lah iya. Kaya ceramah ngene iki. Jamaahe manusia sing ceramah ya manusia, nyambung. Umpama iki sing ceramah malaikat Israel, buyar sampean. Lah nek malaikat kan bila abin wa la aklala syurba wala naumalahum. Gak duwe bapak, gak duwe ibu, gak mangan, gak ngombe, gak turu. Makanya umpama sing diundang ceramah kok malaikat, yo gak perlu gaekno berkat. Malaikat gak mangan, gak ngombe. Lah pengumuman Anwar Zahid ini bukan malaikat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mergo Kanjeng Nabi iku manusia istimewa sehingga Islam bisa tersebar sampai toto Indonesia. Islam iso toto Gresik ini karena cita rasa kemanusiaane Kanjeng Nabi. Ibu bapak tolong diperhatikan, saya ngajinya nggak lama. Menemo, umek kan. Coba sampean pikir, ngapunten nggih, ngapunten. Kula jenengan iki mambu Arab enggak, Arab mambu ya enggak. Beda dengan para habaib. Sing kula sampeyan iki lho, sing pesek-pesek iki lho. Sebelah kono lak pesek-pesek tok sih. Mambu Arab enggak, Arab mambu ya enggak. Tapi nyatane krungu bahasa Arab yo gak heran, yo gak kaget, yo gak aneh. Sampeyan krungu adzan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nek gak enak yo gak laris omonganmu. Apik dirasani, enak suarane jare. Yo gak aneh kan sampean krungu adzan padahal iku bahasa Arab. Gak aneh kan? Malah umpama adzan mbok gawe bahasa Gresik, oh diantemi wong ya. Gusti Allah kawedi, Gusti Allah kawedi. Ya speakermu diantemi wong. Maaf, sekali lagi kita ini mampu Arab yang enggak, Arab mampu yang enggak. Tapi mendengar bacaan Quran gak aneh, padahal sampean lah gak ngerti artine sih. Alah ngaku wong cek cepet. Padha karo aku. Tapi kok gak aneh. Wow. Habaib, para kiai donga. Ngerti artinya apa? Padha. Tapi nyatane sampeyan amin ya Allah. Amin. Amin. Mergo berharap barokah nggih napa nggih? Wis to gak ngerti artine gak apa-apa, pokok amin sing mantep sing yakin diijabahi Allah. Iki enake wong goblok gelem gandul wong pinter. Halo. Aku malah eling. Saya itu pernah diundang acara halal bihalal. Maaf, yang ngundang itu komunitas penyanyi karaoke, komunitas penyanyi kafe. Kurang lebih 300-an orang. Mantap. Wong acarane itu digelar di night club. Night club itu bahasa Arabnya nurul dolam. Jadi nur itu padang, dolam itu peteng. Jadi biar pet.
nurut dolan. Sing lanang-lanang sing biasa, bareng sing wedok-wedok. Masya Allah. Maaf, Pak. Maaf. Gawe rok iki cawak sekak sami. Nang mulus-mulus. Aku mikir, ya Allah, iki musibah tak barokah. Masya Allah. Bingung aku. Cuman kadung diceluk kiai. Lek ketok ngono-ngono iku. Yo tak sawang. Lah darurat wis gak iso lapo-lapo, aku gak iso menghindar. Cuma aku dzikir. Yo kadang astagfirullah, kadang alhamdulillah. Nah lek lungguh ngene Pak, praktekno Pak lungguh. Ngene nek lungguh. Neroke sakmene, tak munggah titik tembus Sidratul Muntaha. Ana sing ditutupi sapu tangan, ana sing ditutupi kipas. Aku cuma astagfirullah, alhamdulillah, astagfirullah. Pokoknya kapan dilo astagfirullah, kapan nonton alhamdulillah. Makanya kiai itu dosa gak lari ketara. Dimulailah acara itu, pembukaan. Mari mono nyanyi 3 lagu, terus pembacaan ayat suci Al-Quran. Ono kiroae ngundang toko madrasah diniyah sekitar naik klub itu. 3 lagu maneh nyanyi. Mari mono sambutan. 3 lagu maneh mau idloh hazanah. Lah MC nek ngomong mau idloh hazanah. Aku mau idloh hazanah. Lho mari mau idloh. Habis mau idloh saya dideketi sama MC-nya. Pak Ustadz, jadi kalau manggil saya itu Pak Ustadz. Nanti tolong dipimpin doanya sekalian. Aku jawab, ya nggak apa-apa, tapi saya doa bahasa Arab. Kalau bahasa Indonesia, bahasa Jawa saya nggak bisa. Ya nggak apa-apa Pak Ustadz, doa bahasa Arab malah bagus. Akhirnya aku tunggu bahasa Arab, tak karang-karang diri. Kira-kira penyanyi-penyanyi ku ngerti napa mboten? Ngerti napa mboten? Gak blas, umpama ngerti mesti ngamuk kabeh. Wong bahasa Arab karanganku, lek ku ndonga ngene, ya Allah, paringi hidayah rok landung ya Allah. Paringi hidayah tuku rok sing landung ya Allah. Lek wis duwe rok landung kok gelem gawe sing landung, mugi-mugi panjenengan paringi bokonge gudiken ya Allah. Buret kabeh ya Allah. Ngono iku kabeh amin ambek nangis-nangis coba. Amin, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wes. Ngapunten Ibu Bapak. Ini barokah cita rasa kemanusiaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga mudah dicontoh oleh umatnya. Kita bisa mencontoh Kanjeng Nabi. Mergo barokah cita rasa kemanusiaan Kanjeng Nabi. Beda karo Nabi Isa. Nabi Isa itu gak nek dicontoh. Mergo sifat basyariah, cita rasa kemanusiaan Nabi Isa nggak begitu nampak. Kalau kita ini kan ummatan wasaton, kita ini umat tengah-tengah. Halo, paham tak gak ini? Kita hidup di antara 2 ekstremisme. Menengok saya tak rumah kok. Apa itu? Kesusu modelnya. Ekstremisme Yahudi dan ekstremisme Nasrani. Kita hidup ini di antara keekstriman umat Nabi Musa dan keekstriman umat Nabi Isa. Kita ini kan tengah-tengah. Coba saya pernah ceritakan, nek zaman umat Nabi Isa, rabi seumur hidup cuma sekali, nikah seumur hidup cuma sekali, sampai mati nggak boleh nikah lagi. Itu umat Nabi Isa. Jadi anak lanang wedok isuk nikah, mari Isa bengi, sing lanang mati. Ini si perempuan wajib menjanda seumur hidup, gak boleh nikah lagi sampai mati. Yo ngapa ngopo? Bingung jadi kebuti ya ngono. Lanang wedok isuk nikah, sore sing wedok mati. Iki sing lanang wajib menduda seumur hidup sampai mati nggak boleh nikah lagi. Nah, kaku yang ditutuki apa ditekuk-tekuk ngono kok. Lah nek kita umat Kanjeng Nabi umat sebentar. Itu kalau umatnya Nabi Isa. Kalau umatnya Nabi Musa, masalah nikah sak kuate sak katoke berapapun boleh. Kuat 10 rabi 10, kuat 100 rabi 100, kuat 500 rabi 500. Apane sing peko sak kuate kok.
Sampai ojo niru Pak, udar kabeh sampean. Wis siji mlaku wis seyek-seyek ngono. Lah nek umat Kanjeng Nabi tengah-tengah. Satu boleh, lebih dari satu boleh, tapi dibatasi maksimal 4. Lho kan tengah-tengah. Umat Nabi Isa ngono. Ekstrim. Sowan kiai iku gak oleh nggawa-nggawa. Gak oleh nggawa gula, gak oleh nggawa kopi, gak oleh nggawa parcel, gak oleh ngekei amplopan. Haram. Makanya kiai zaman Nabi Isa melarat. Alhamdulillah aku kok gak urip di zaman Nabi Isa. Gak melarat ya apa? Gak tau oleh sowanan. Melarat kiai zaman Nabi Isa. Melarat. Nabi Isa itu melarat wong. Gak ono kok melarat bandingin Nabi Isa. Sampai innallaha yahtaju bi Isa 'alal fuqara yaumil qiyamah. Mene akhirat Nabi Isa iku digawe hujah karo Gusti Allah nang wong melarat sing gablek-gablek sing nakal-nakal. Lah kok enggak salat? Kula niki melarat ya Allah, kula sibuk kerja. Cek melaratan Isa ya. Isa melarat tapi ibadah. Ya kon sak melarat-melaratmu lho sik kalah karo Isa melaratmu, tapi Isa tetep ibadah. Nabi Isa iku melarat. Omahe gak duwe. Bojo yo gak duwe. Pakaian yang cuma sing dinggo iku tok. Jadi yang dimakannya nabatul ard, buah-buahan, dedaunan kayak gitu. Nandi Nabi Isa iku cuma nggawa kendi karo nggawa suri. Kendi itu untuk persiapan minum, jadi kalau haus diminum terus di sini banyu kayak bekal perjalanan. Satu ketika Nabi Isa melihat ada orang minum langsung nyawuk gawe tangan. Mikir Nabi Isa batin, ya Allah, saya melaratan wong iku timbang aku. Wong iku lho kendi ae gak duwe, langsung nyawuk gawe tangan. Aku sik duwe kendi, dibuang ini kendine. Suri dige nyureni rambut untuk menyisir rambut dan jenggotnya. Suatu ketika Nabi Isa melihat ada orang menyisir rambut dan jenggotnya itu pakai jari-jari tangan. Ya Allah, wong iku lho suri ae gak duwe. Sik melaratan wong iku timbang aku. Aku lak sik duwe suri, dibuang sisirnya. Ya Allah, iso sampean. Sampeyan tepak sepeda motoran, terus ana tangga sampean mlaku. Ya Allah, sik melarate buang sepeda motornya. Kiai zaman Nabi Isa melarat, ngundang kiai ngomong ngaji, gak oleh dikai berkat, gak oleh disamoni. Iki aku gak setuju blas. Lek zaman Nabi Musa, sowan ngendaleni kiai, wajib nggawa-nggawa gula kopi, parcel, wajib ngekei amplopan. Lah nek iki aku setuju. Masih aku duduk umat Nabi Musa aku setuju. Sowan kiai adik kak nggawa-nggawa minal kabair, dosa gede. Rungokno. Mangkane kiai zaman Nabi Musa iku sugih-sugih. Sampai ana sing sugihne kliwat, mantan kiai dadi big boss. Jenenge Qarun. Qarun iku kaya raya lho. Qarun iku mantan kiai. Qarun iku misanane Nabi Musa. Lah nek mati Kanjeng Nabi tengah-tengah. Halo, sampean sowan kiai nggawa-nggawa ya oleh, gak nggawa-nggawa ya oleh, tapi sing apik nggawa. Jadi nek zaman Nabi Isa ngundang kiai haram gak oleh disamoni, tapi Nabi Musa ngundang kiai wajib disamoni. Lah nek sampean nyangoni oleh, gak nyangoni, gak apa-apa nek mentolo. Tapi sing apik ya Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita ini harus bangga dari umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita itu nabi paling keren, wis gak ono tandingane. Makanya disebut Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ratune para nabi, para rasul. Sama gak usah terlalu heran karo mukjizatnya nabi-nabi yang dulu. Mukjizat semua nabi dan rasul bagi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat mukjizat Nabi kita jauh di atas mukjizat para nabi dan para rasul yang lain. Oke, mukjizatnya rasul-rasul yang lain lewat semua. Ayo apa? Ngapunten. Tongkatnya Nabi Musa ditutukno nang gone watu, cetet iso memancar air. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak ada tongkat, justru jari jemari beliau, sela-sela jari jemari tangan beliau yang suci itu bisa memancarkan air. Wa afdalul miyahi ma'un qad naba.
Seutama-utamanya air adalah air yang nyumber, air yang memancar. Min baini asabi'in nabiyil muttaba, dari sela-sela jari jemari tangan Nabi yang kita ikuti. Air yang paling utama adalah air yang memancar dari sela-sela jemari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru setelah itu Kautsar, baru setelah itu Zam-Zam. Peringkat keempat airnya Bengawan Furat. Peringkat kelima airnya Bengawan Nil. Nah, Bengawan Solo peringkat 6798. Tongkatnya Nabi Musa dipukulkan ke Laut Merah, jedek. Lu ngono kok kaget. Dipukulkan ya jedek ngono, mosok dipukulkan crut ngono ya kabeh. Lautan terbelah, terbentang jalan. Rasulullah di atas itu, jari Rasulullah mampu membelah rembulan. Bukan cuma laut yang bisa dibelah jadi jalan, bulan iso disigar. Ayo apa maneh? Nabi Sulaiman iso numpak angin. Allah cuma numpak angin kecil dibanding Rasulullah Muhammad SAW. Kanjeng Nabi numpak buruk. Kok kagetan tuh? Ayo apa maneh? Woi, ngapunten. Nabi Musa bisa bercakap-cakap sama Allah. Wa kallamallahu Musa taklima, sampai digelari kalimullah. Iso omong-omongan ambek Gusti Allah. Kanjeng Nabi gak cuma omong-omongan tok, nyang-nyangan. Ayo, Kanjeng Nabi nyang-nyangan ambek Gusti Allah. Ingat peristiwa Isra Mi'raj. Nyang-nyangan Kanjeng Nabi. Langsung ketemu Allah. Mudhun petuk Nabi Musa dengan langit tingkat 5. Ditakoni, ma faradallahu 'alaika ya Muhammad, apa yang diwajibkan Allah atasmu wahai Muhammad? Kanjeng Nabi ditangleti ngoten sampai Nabi Musa. Jawab, faradallahu lana khamsina sholatan yauman walilatan. Kami, saya dan umatku, diwajibkan Allah mengerjakan sholat sehari semalam 50 kali. Nabi Musa kan paham, seket. Gak kira kuat umatnya sampean apa maneh wong Gresik. Gak kira kuat wong limo isih dinyang kok. Gak kira kuat umatnya sampean salat dari semalam 50 kali, gak kira kuat. Saya sudah mentajribah, umat saya yang gagah-gagah, yang kuat-kuat saja gak mampu, apalagi umatmu yang lemah, lemes-lemes ngono wong Gresik. Isali takhfif, minta kortingan, minta diskon. Balik Kanjeng Nabi, ngenyang nang Allah, di korting 5, balik 40 sih gak kuat, balik meneh, dinyang meneh, kali 35, dinyang meneh, kali 30, dinyang meneh, kali 20, dinyang meneh, kali 20, dinyang meneh, kali 15, dinyang meneh, kali 10, dinyang meneh, kali 5. Kanjeng Nabi ku negosiator ulung, ahli lobby yang gak ada tandingannya. Pinter ngenyang 50 tawane kena 5, gak top yang ngenyang. Makanya enak ibu-ibu Gresik kok neng pasan ngenyang dermini oleh barokah Isra Mi'raj. Enten mboten sing tukang ngenyang? No iki wong nggih kutung warna putih. Apa maneh? Allah ya Karim. Nabi Isa mampu menghidupkan orang mati. Dikira Rasulullah nggak bisa. Rasulullah mampu berdialog. Iya. Rasulullah mampu berdialog dalam ranah ketuhanan, memasuki wilayah ketuhanan. Rasulullah juga mampu berdialog dalam ranah alam barzah. Dan Nabi Isa iso murid wong mati, enggak usah dukur-dukur tekan Kanjeng Nabi, putune ae Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz wa radhiyallahu taala anhu. Ayam wis mari disembelih, dimasak, wis dipangan tek daginge kali belunge, dituthuk
langsung metungkruk keluruk. Sama nanti mau coba manakib apa mboten? Manakib Syekh Abdul Qadir Jilani Nurul Burhani lho. Embuh. Susah ngomong wong gak cerdas yo. Makanya dengan kitab Nuzhatul Majalis gak usah tak sebutno sama juga cetok ae. Ono sahabat dulu waktu masih jahiliyah sebelum memeluk Islam itu pernah membunuh anak perempuannya yang umurnya baru 2 tahun. Begitu sahabat ini masuk Islam, wis nyesel, nangis terus, kelingan terus, teringat dan teringat. Jadi selalu dibayang-bayangi oleh perasaan berdosa, bersalah, pernah membunuh anak perempuannya yang baru berumur 2 tahun. Akhirnya nekat matur kanjeng Nabi, ya Rasulullah, saya ini meskipun sekarang udah Islam, tapi saya nggak pernah tenang. Hidup saya nggak pernah tenang ya Rasulullah. Hidup saya nggak pernah tenang. Saya selalu dihantui oleh dosa-dosa dan dosa, perasaan salah-salah dan terus bersalah. Emang kenapa? Waktu jahiliyah dulu, saya pernah membunuh anak perempuan saya sendiri yang baru berumur 2 tahun. Sampai sekarang saya dihantui rasa bersalah. Sampai sekarang saya dihantui dosa-dosa dan dosa. Tolong ya Rasulullah, hidupkan anak perempuan saya agar perasaan saya jadi tenang. Terus kanjeng Nabi nanya, Eleng, mbok kubur nanti anakmu. Ndi kuburane? Ayo aku ternom-rono. Iya ya Rasulullah, saya ingat. Diantar ke kuburannya. Nang dukure kuburannya arek. Dipanggil sama Rasulullah. Ya fulana. Labbaik ya Rasulullah. Jadi diceluk cara kene ya. Nduk, lah kok tekan jero ki ono jawaban to? Dalem. Cara sampean iki apa? Ditakoni yang kanjeng Nabi, aturidina an aruddaki ila abawaiki. Kamu mau enggak tak kembalikan ke kedua orang tuamu? Mau enggak kamu tak hidupkan terus kembali ke kedua orang tuamu? Ternyata ini anak dari dalam kubur itu jawab, ya Rasulullah, la wallahi la ya Rasulullah, la hajata li fi abawai. Enggak ya Rasulullah, enggak. Aku enggak butuh bapakku. Ndak mboten kanjeng Nabi, kula pun mboten butuh kalih bapak kula. Lah nek bapak kula rumangsa salah, ya ndekne kok nyusul mrene. Arek cerdas kok. Lek bapak kula rumangsa salah, ya bapak kula kok nyusul mrene. Lek kula dikon balik nang donya, gah. Ndak ogah, ndak. Laqad wajadtu ma indallah khairun mimma indahuma. Demi Allah, saya mendapatkan kenikmatan dan keindahan yang luar biasa, yang jauh lebih nikmat, lebih indah daripada apa yang saya dapatkan dari kedua orang tua saya. Andaikan saya kembali ke dunia, memang seenak-enaknya hidup di dunia, gak ada apa-apanya dibanding enaknya hidup di alam barzakh. Kalau orang solihah, lek matine apik, sak nikmat-nikmati urip dunya, kan apa-apanya dibanding nikmati alam barzakh. Demi Allah saya berani bersumpah, beliau-beliau yang kita hormat haulnya malam ini, andaikan ditawari dikon balik nang donya maneh kon teko mrene ayo gelem apa maneh nyawang dapuramu sing model koyo ngono dikei ngaji ngantuk koyo ngono males gak kira gelem balik urip maneh. Lapo balik nduk kono wis enak. Dadi yo makane intine ngeten. Bisa ono waktu 5 menit. Kulit menengo. Gak melu ngundang cerewet. Wong sing ngundang ya gak ada batesi. Wong perjanjiane pokoke terakhir jam 10. Omahmu ndi? Engko tak ampiri tak critani dhewe. Ngeyel. Udahlah sayang, dengerin dong. Kalau kamu kayak gitu terus aku kapan ngomongnya? Ayo kalau sama ini terus usaha dadi wong apik nyontoh kanjeng Nabi ngoten nggih. Nah, nyontoh para ulama iki terus menerus iki. Terus lek wis iso nglakoni apik, ngapunten. Sing akeh ndonga. Nyuwun husnul khotimah.
Mereka sama saya kira ditakoni, apa yang diwarisi oleh para ulama dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Duduk donyane, duduk hartane. Saya pernah baca kitab karya Abul Abbas Ibnu Ajibah. Gak usah tak bahas menungunan kesuwen. Ulama marisi Nabi ku macam-macam. Ono sing yarithu aqwalahu, mewarisi ucapannya, mewarisi ilmunya. Ini disebut al-alim. Ono sing yarithu af'alahu, mewarisi af'alnya, mewarisi ibadahnya. Ini biasa disebut al-abid. Dan ada yang yarithu akhlaqahu, mewarisi akhlaknya, disebut al-arif. Sama diteni kiai ono sing al-alim, alim, pinter. Kowe tak kitab apa yang ngelontok kabeh. Semua disiplin ilmu agama dia kuasai. Alim bener, alim. Semua orang mengakui alim, pinter, tapi gak pada ibadah. Ngaji, alim keistimewaannya di situ. Si ibadahnya dicukup sing pokok-pokok ae. Tahajud yo sak kobre, salat duha yo arang-arang. Iku keluyar ket mawarek lho. Kaya wong penting-penting dhewe ya. Kate nandi mari dikemangan minggat. Ganggu wong ngaji ae. Gak gelem metu kono. Iki wayah serius-serius pembahasan kok. Ngapunten, dadi ana sing al-alim. Dia alim, tapi gak patek ahli ibadah. Alim, tapi gak patek ahli ibadah. Ngapunten, ya dicukuk sing pokok-pokok ae. Dadi yo tahajud tapi yo sak kobre. Duha yo arang-arang. Ana sing abid ahli ibadah, tapi gak patek alim. Nek sujud sampai bathuke benjut. Wireng-ireng mbok min atari sujud, mbok min atari karpet. Abid pokoknya, tapi gak pakai alim, gak pakai pinter. Coro dijak bahsul masail juga iso, tidak bisa merumuskan masalah, tidak bisa menyelesaikan masalah, malah dia jadi masalah. Tapi ibadahnya top. Loh, memang maaf ya kalau dari segi alim rata-rata Indonesia ini kalah. Karena memang Islam masuk Indonesia ini agak telat kalau itu. Abad ke-14, ini umumnya begitu. Islam baru masuk ke Indonesia, agak telat. Padahal Islam abad ke-7 udah hampir menyebar ke Eropa, ke Afrika, udah. Abad ke-7 tahun 700 Islam itu tutup Spanyol. Ngerti Spanyol nggak? Kebom masih lo ngulon. Becak ya 7 tahun paling tutup. Tutup Rusia. Dibawa oleh Sa'ad bin Abi Waqqas. Lho nggih, lho sampean lek rumahno ta? Arek-arek sing ngaji nahwu kitab Alfiyah Ibnu Malik niku karangane wong ndi? Niku karangane Abu Abdillah Muhammad bin Abdillah bin Malik Al-Andalusi Al-Jayani. Andalusia wong ndi? Spanyol niku. Anggitmu karangane wong Cermek. Lek sampean krungu ana wong khotbah terus maca hadis rawahul Bukhari, hadis riwayat Imam Bukhari. Iku Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhara. Orang mana itu? Wong Bukhara, Turkistan ya saiki. Daerah negara kono. Dadi Imam Bukhari wong Rusia iki perawi hadis. Lah Imam Bukhari kene kan dodol sego goreng. Imam Muslim Naisabur. Lho, 4 imam mazhab. Wong ndi? Imam Hanafi wong ndi? Palestina. Imam Maliki wong Madinah. Imam Syafi'i wong Gaza. Imam Hambali wong Baghdad, wong Irak. Indonesia dua imam sito yang geger nundunya, Imam Samudra. Islam udah masuk ke Mesir, ke Afrika abad ke-7. Amr bin As yang membawa. Masuk ke wilayah Syria, Irak yang membawa Khalid bin Walid. Masuk ke Iran dibawa oleh Abu Ubaidah Ibnul Jarrah abad ke-7. Dalam masa Indonesia ini abad ke-14. Telat, makanya di Indonesia ini lain apa-apa telat. Sesuai karo fitrah. Jadi undangan ceramah munggahe jam 8 terus jam 9 lagi diunggahno ya pantes ngene. Padahal perjanjiannya jam 8 munggah, jam 9 lagi munggah. Indonesia pancen yo ngene iki. Apa maneh wong NU, baksul masail undangannya jam 8 isu prakteknya mari asar. Jadi makin telat makin ketok NU nih. Ini memang fitrahnya Indonesia ini apa-apa telat, mulanya apa-apa ketinggalan. Wong masuknya Islam ke Indonesia ini telat dibanding negara-negara yang lain.
Ngono. Dadi ana sing abid ahli ibadah, ana sing ya gak pate alim, gak pate abid, tapi arif. Iki nek wong Jawa ngarani waskita, titis. Gak pate alim, gak pate abid, tapi waskita, titis ngono modele. Paham tak gak ya titis ngono. Lah nek kiai-kiai niku rata-rata lha iki sing biasane tirakat, riyadhah ngono iku lho. Ngapunten. Lah nek kiai-kiai kita yang dulu itu ya masyaallah lengkap lah, lengkap. Kaya Mbah Hasyim Asy'ari disodori Pancasila. Beliau riyadhah, tirakat, poso, salat hajat, maca surat Taubah ping 41, maca surat Al-Kahfi ping 41, baru memberikan keputusan gimana Pancasila. Kuat sampean. Ngono saiki ana sing resek kate gak nrimo Pancasila. Ditirakati karo kiai, gak ngawur. Halo. Saman mungkin sering krungu cerita ya. Iki masyhur iki ceritane. Syekhuna Khalil Bangkalan, gurune Mbah Hasyim Asy'ari, gurune kiai-kiai sak Indonesia. Ya. Niku mulai cilik wis arif, mulai cilik wis ma'rifat. Pas waktu kira-kira saiki nunggu usia SMP MTS, mondok untuk Tuban. Nyantri. Lah pas jamaah salat maghrib sing ngimami Mbah Yaine. Ya. Syekh Khalil kecil dadi makmum. Ketika Mbah Yaine ngimami, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Guyu. Wah, ya Allah lucu. Lah Mbah Yaine sing ngimami ya gregeten to. Kurang ajar. Iki sapa santri cengengesan kaya salat jamaah. Dicepetno oleh ngimami Mbah Yaine. Begitu salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kadek wiridan langsung ngamuk. Sapa mau cengengesan mau? Sapa mau? Kula Mbah Yai. Kula sapa? Khalil. Omahmu ndi? Madura Mbah Yai. Anake sapa kon? Abdul Latif. Madura ndi? Bangkalan Mbah Yai. Lha apa kon cengengesan? Salat jamaah kok guyu cengengesan. Ngapunten Mbah Yai, kula mboten wantun matur ten mriki niki rahasia. Engko nek krungu wartawan masuk radar. Mbah Yai ini ngerti, oh iki duduk wong sembarangan, duduk sembarangan wong. Ini bukan orang sembarangan, bukan sembarangan orang. Melu aku dijak nang kamar. Lel, lapo kon mau kok guyu lapo? Ngapunten Mbah Yai, jenengan wau pas ngimami salat, kula ketinggal, kula niku ketok ning ndukur kupluke jenengan niku ana berkate. Bareng jenengan rokok lho berkate ngilung-ngilung. Jenengan kok kaya pemain sirkus Mbah Yai. Pangkane kula gak kuat ngempet, kula guyu. Ngapunten Mbah Yai, kula mboten kuat ngempet. Terus ya apa kiyaine? Lel, sepurane ya Lel. Lho malah njaluk sepura. Hanjene iki mau ceritane ngene Lel. Aku iku oleh undangan tahlil mari maghrib. Lah bunyaimu gak tak oleh masak. Wong mesti engko oleh berkat. Wis aja atik masak, aku kate tahlil mari maghrib. Lah aku pas salat mau batin. Nek terkotok oleh berkat siji, lek sang imam ini oleh berkat loro. Lah bunyaimu pesen, nek salat aja suwe-suwe, engko nek keri tahlilan. Makanya tak cepetno. Coba salat mikir berkat, ketok kanggone wong makrifat. Lha iki umpama salatmu ketok apa ae? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Mbah Yai As'ad Situbondo. Niku sing diparingi tongkat karo Mbah Yai Khalil, dikongkon ngaturno Mbah Hasyim Asy'ari sing akhire dadi simbol berdirinya Nahdlatul Ulama, organisasi terbesar di Indonesia bahkan di dunia. Wiridane ya Jabbaru ya Qahar ya Dzal Batsyis Syadid khudh haqqana wa haqqal muslimina mimman zalamana wa ta'ala alaina wa 'alal muslimin saterusé niku nggih. Ya Jabbaru ya Qahar wiridane. Lah Mbah Yai As'ad iku enggak ada romo, enggak ada abah, namine Mbah Yai Syamsul Arifin, terkenal alim arif. Nah, ten ngene sekitar daleme Mbah Yai Syamsul Arifin niku ana kiai sepuh, gak pate alim, gak pate abid, tapi arif waskita. Titis nek apa-apa, sampai ditakon-takonan karo masyarakat. Ana wong kate bangun omah ya takon dina nang kono. Ana wong kate garap sawah takon dina nang kono, kate mantu njaluk dina nang kono. Nah, aku ya gelek ditakoki wong ngono niku. Kula niki sing sae mbiyen mantu tanggal piro? Tak kei sak ndukure tanggal 21 ya, Bu.
Lah niki ceritane titis iki gak pati alim gak pati abid tapi arif. Nah pas iku dina Kemis Pahing Mbah Yai Syamsul Arifin niku ngrenovasi masjid. Kaping atap masjid itu dibongkar direnovasi. Santri-santri rokan kerja bakti. Bangun masjid munggahno genteng. Nah Mbah Yai sing pas waskiton niku pas lewat. Weruh santri-santri do garap kap atap masjid iku. Langsung dawuhne, "Lho, iki apa iki? Kemis Pahing kok dandan-dandan omah. Iki dina apes iki? Dina apes iki?" Mbah Yai Syamsul Arifin kepireng niku menghargai pendapatnya Mbah Yai sepuh. Santrine langsung dikomando. Santri-santri mudun aja diterusno. Dina apes le, dina apes. Mudun kabeh. Santri nang kiai iku begitu diremot wis mesti manut kabeh wis. Gemberutuk mudun kabeh. Wis istirahat. Nah jarene Mbah Yai sepuh. Nah, lak yo ngono. Kemis Pahing dina apes kok dandan-dandan omah. Akhirnya Mbah Yai ini melampah. Kira-kira oleh 100 meter tutup perapatan. Ini Mbah Yai Syamsul Arifin langsung ngendikani santri-santri ini. Santri-santri, munggah maneh, terusno, munggah maneh. Ayo munggah maneh, dandani atap gentenge diunggahno. Mbah Yai terus dinten apes. Apese wis tutup perapatan kok. Aman. Mulane ngapunten muga-muga jenengan saged istiqomah derek zikir, derek ngaji ngeten iki lho. Jenengan derek jamaah-jamaah zikir, jamaah-jamaah ngaji, jamaah-jamaah sholawat sing istiqomah nggih. Terus aja lali ndonga nang Allah muga-muga diparingi husnul khotimah. Jangan pernah merasa baik apalagi terlalu GR menjadi orang baik. Karena kita enggak tahu. Ngapunten, kita enggak pernah tahu. Wali bar sesuk kurang apik ya apa? Matine kafir. Betul? Ya Allah jawab apa? Betul ngono lho sik cepet. Ada orang yang dulu sangat membenci Rasulullah, memusuhi Rasulullah, dan beberapa kali punya rencana untuk membunuh Rasulullah. Tapi akhirnya dia menjadi pembela Rasulullah. Bahkan makamnya bersanding dengan makam Rasulullah. Siapa? Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Halo. Mulane aja kathik rumangsa apik terus sampean. Tak critani sing terakhir. Menemo. Gak ada nyuwani waktu ae. Nabi Musa itu pernah jalan-jalan. Yang ini tak praktek nabi melaku. Ngapunten Yai. Nabi Musa itu pernah jalan-jalan. Ya niatnya katanya munajat. Ketemu karo ana wong lanang tua. Jadi laki-laki udah tua, maaf, matanya buta, kakinya lumpuh. Mripate wuto sikile semper. Di tangannya memegang tasbih. Diputer wiridan terus Sulastri Sumiati Sundari Sunarse enggak ini wiridan alhamdulillah mripate wuto sikile semper muter tasbih terus wiridan. Terus kepireng ana wong lewat, sret. Sapa iku? Kula, Mbah. Kula sapa? Musa, Nabiullah. Jenengan Nabi Musa. Nggih, badhe tindak pundi? Ila Syuaiti. Saya mau ke padepokan, Mbah. Ajeng napa? Jare wong Gresik, kate lapo? Kula badhe munajat nang Allah. Oh, ngoten. Musa. Aku titip salam yo nang Gusti Allah. Mletene. Titip salam nang Gusti Allah. Sik takokno. Jatahku yo swarga apa? Nabi Musa ya, Mbah, jenengan kok GR sih, Mbah? Yo iya sih. Aku iki ambek Gusti Allah dikei wuta, dikei semper, tapi aku sabar gak tau ngersulo. Aku nrimo. Terus sak lawase uripku gak tau maksiat. Kate maksiat apa wong aku gak ketok apa-apa. Uripku tak gawe ibadah tok. Dikai wuto, dikai semper, cacat, aku nrimo, aku sabar, aku ikhlas. Uripku ibadah tok. Takokno nang Allah. Jatahku iku swarga Firdaus apa swarga Aden apa swarga Naim apa swarga Ma'la? Nggih, Mbah, nggih, tak takokno. Beres, wong sinyalku kuat kok. Nabi sinyalnya kuat, pulsane penuh, gak kaya nggonmu. Kan sinyalnya blas. Melampah meneh Nabi Musa, belum sampai ke somahnya.
belum sampai ke pesanggrahannya, ke padepokannya, tempat khalwah, tempat munajatnya. Ketemu maneh karo wong wedok tua, ketemu sama wanita tua. Kenal. Jenengan Nabi Musa nggih? Nggih, Bu. Nabi Musa kula jenengan badhe tindak pundi? Kula badhe ten Somah, kula badhe ten padepokan, badhe munajat nang Allah. Nabi Musa nyuwun tulung nggih, tangletaken ten Gusti Allah. Kula niku benjing manggon ten neraka napa? Nabi Musa ya kaget. Sampeyan kok cek melase, Bu, cek nelongsoe sampean. Nggih Nabi Musa, kula niki elek-eleke menungso, elek-eleke makhluk sak donya nggih kula niki Nabi Musa. Kula niki biyen sik enom ayu. Profesi kula PSK, garis miring balon. Kula nderek madhab Al-Begenggeiyah. Kula nggih melayani offline, nggih melayani online. Langsung nggih kula layani, online nggih kula layani. Pun tak pokoke sembarang pun kula lakoni. Panjenengan Indonesia kita tambah luar biasa Indonesia, Masya Allah. Harga neraka selalu naik. Shot time 50 juta. Iku lagi shot urung got. Lah nek got time berarti kan suwengi utuh. Piro iku regane? Shot time tak ngono. Halo. Kula niku biyen wakal Nabi Musa. Penggawean kula nggih niku pelacur, disempeli alat mancur. Bareng saiki kula wis tuwa, pangkat kula mundhak, kula saiki dadi germo. Mucikari. Jadi dulu waktu muda saya menjual diri, begitu tua saya menjual orang lain. Tangletne nang Allah, benjing neraka kula niku neraka napa? Nabi Musa karo menitikkan air mata. Nggih nggih Bu, tak takokno nggih, tak takokno. Sampailah Nabi Musa di Somahnya bermunajat. Kemudian Nabi Musa menanyakan, "Ya Allah, dua orang itu nasibnya bagaimana? Apa keputusanmu terhadap dua orang tadi? Yang satu, laki-laki tua, buta, lumpuh, tapi dia ahli ibadah sepanjang hidupnya untuk beribadah. Satunya, ibu-ibu tua, mudanya begengge, tuanya germo. Apa keputusanmu ya Allah?" SK turun melalui wahyu. Ternyata SK-nya, Musa, laki-laki tua yang sepanjang hidupnya untuk ibadah itu, SK-nya neraka. Sementara mantan pelacur yang jadi mucikari, mantan begenggek sing dadi germo, SK-nya surga. Nabi Musa menang, dan Nabi Musa nggak protes karena Nabi Musa tahu persis bahwa Allah itu maha sakarepe dhewe. Nah Gusti Allah lah maha sakarepe dhewe. Swarga-swargaku, neraka-nerakaku sing gawe aku kaya apa? Tak dekek swarga, sakarepku. Allah kan maha sakarepe dhewe. Swargaku, nerakaku sing gawe aku, tak dekek neraka, tak dekek swarga, sakarepku sih. Iki Allah maha sakarepe dhewe. Mulane lek enek wong gresik kok uripe sakarepe dhewe, Allah paling benci. Kenapa? Dia merampas hak Allah. Hak Gusti Allah mbok gawe. Woi. Iku lho, hayya 'alas shalah. Ayo jamaah gak jamaah sakarepku lek apa. Allah gak seneng blas nek ana wong ngene. Sakarepku iku hak Gusti Allah kok mbok gawe. Bayar pajak. Bayar pajak, SNK bareng iku nanti bayari. Tak bayar gak tak bayar sakarepku. Allah gak seneng lek ana wong sing uripe sakarepku ngono. Lho guyu wonge. Ayo melu tahlilan. Halo ayo melu yasinan. Melu gak melu lah sakarepku sih. Kata apa kata sing urip model ngoten niku. Mangkane uripmu puret. Allah paling gak seneng. Iku hak Allah. Makanya Nabi Musa gak protes. Fa kharaja hazinan. Nabi Musa keluar dari Somah dalam keadaan sedih. Ya Allah, iki ya apa nek ku nyampekno? Sedih Nabi Musa. Ya apa carane nek ku nyampekno? Ya apa? Dalam keadaan seperti itu tiba-tiba si perempuan tua itu mendatangi Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, apa jawab Allah? Saya di neraka mana? Kalau memang saya di neraka wel, karuane aku tak persiapan. Jarine neraka wel iku adem, aku tak persiapan jaket karo selimut. Lah nek nang jahanam jarine panas, aku tak nggawa AC. Nabi Musa jawab nyantai. Sembuh Bu, zaman tak paham Gusti Allah sakarepe dhewe ngono iku. Lah terus pundi keputusane?
Sembuh Gusti Allah sakarepe dhewe. Terus pundi Nabi Musa keputusane? Estane sampean ki swarga. Langsung jungkel sujud. Ya Allah, Allah cek apike, wong bejat kaya aku nang sik disayangi, sik diwelasi. Isih dijatah swarga. Isyhad ya Musa, saksikan wahai Musa, aku bertaubat taubatan nasuha. Cara saiki ya astaghfirullah bareng Rabbal hop wes iki istighfar modus aku golek dalan ngombe. Istighfar modus golek cara iso ngombe. Wong sampeyan gak pati ikhlas ngono to kok. Nah ikhlas ki apa wong sampeyan lambene astagfirullah. Tapi pikiranmu padune kate ngombe. Mangkane tak arani istighfar modus. Andene aku golek dalan iso ngombe. Sujud taubat taubatan nasuha. Ya Allah, dia hanyut dalam taubatnya, kena menentek mati. Sepanjang hidupnya maksiat, tapi di akhir hayatnya taubat dan diterima Allah. Ayo panggonane neraka ta swarga? Neraka ta swarga? Swarga. Nah, gak lama kemudian Nabi Musa ketemu sama sing apa iku mau? Sing laki-laki tua tadi. Ketemu sama laki-laki tua tadi. Musa, panggonanku nanti. Nah, Nabi Musa melihat laki-laki yang ahli ibadah tadi dalam hatinya tidak mentala. Kata dia ngomong gak mentolo wong neraka. Meneng Nabi Musa. Lah kok ngamuk-ngamuk to dene kasar. Ditakoni kok menenge. Kon iku nabi tak gak? Nabi nabi lho lak lho. Nabi apa kon iku bongol kon iku. Nabi apa nabi temu nabi palsu kon iku. Nabi model apa nabi takon mosok nabi kok gak perlu. Nabi palsu ya kon iku. Nabi apa sampe miso-miso keselek mate. Sepanjang hidupnya ibadah, di akhir hidupnya misui nabi. Panggonane ten pundi? Makanya jangan pernah merasa selalu baik dan jangan pernah merasa aman. Halo. Sehingga maksiatun asarat dhullun wahtiqarun khairun min ta'idin asarat aizan wastikbaran. Halo. Pelaku maksiat yang merasa hina jauh lebih baik daripada orang yang taat tapi merasa mulia. Ngapunten niki mawon sing kula aturaken saestu nyuwun agungipun pangapunten. Kalih-kalih iki wis luwi-luwi pangapunten ingkang agung saestu nyuwun agungipun pangapunten. Muga-muga wonten manfaatipun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la karban illa nafastahu wa 'ayban illa satarta wa la maridan illa shafaitahu wa la jahilan illa 'allamtahu wa la dhallan illa haditahu wa la mu'asiran illa yasartahu wa la maqsudan illa hasultahu wa la du'aan illa sajabtahu wa la faqiran illa unaytahu wa la daynan illa adaytahu wa la hajatan hawajatin wa dunya wal akhirati illa qadaytahu wa sartahu. Yassir umurana ya Allah ya Allah ya Allah wa shrah sudurana wa khtim bis salihati a'malana. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka husnal mahabbah wa husnal mutaba'ah li nabiyyika wa habibika rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi aqwali wa af'ali wa ahwali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghafar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu fadl subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saestu nyuwun ngapunten wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.